shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 13 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 20 kaw na 25 hta na rai nga ai. Karai Kasang a mungdan galoi du na lam, Hparishe ni shi hpe san ma yang, shanhte hpe shi gaw, Karai Kasang a mungdan du ai hpe myi hte yu yu nna, maram masam mu lu na n rai. Yu mu, nang e nga nga ai, kanang e nga nga ai, ngu nna kadai mung ndau shana tsun lu na n rai. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte hta e, nanhte a ka-ang e nga nga ai, ngu nna shanhte hpe htan wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Karai Kasang a mungdan gaw masha ni a lapran e rai nga ai. Mother Cabrini gaw Miwa mung de sasana sa mayu ai mama re ai nga ai. Shi a amu magam gaw ndai mungkan ntsa hta e sumsing mungdan hpe shachyam shabra gaw de na matu ngu shamying tawn da nu ai. Ndai shachyam shabra ai lam gaw, shingra makau grup yin, shara ginra ni hta tawt lai nna, sumsing mungdan gaw anhte a salum kata hta nga ai hpe ngu mayu nga ai. Madu Karai Kasang hte arau nga nga ai hte, makawp maga ya ai chyeju ni gaw, anhte yawng hpe ka-up da ya nga ai re. Anhte sha n dum shami nga ga ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte a ka-ang e nga nga ai. Shing rai, nawku hpung a sasana galaw shakut ai gaw, Madu Yesu a kabu gara shiga, anhte a ka-ang e nga nga ai hpe, anhte yawng chye maram wa na matu rai nga ai. Dai gaw, Mother Cabrini shi a prat ting hpe ap nawng da ai mungdan chyam bra rawt jat wa na matu, ngu ai shi a yaw shada ai lam rai nga ai. Dai zawn sha, ya anhte a mungdan gaw byin hkrum nga ga ai, ndai matsan jam jau ai kaw na lawt lu na matu, prat a shi malum lam lu la na matu, tinang a mungdan hpe tawn kau da let, hprawng hkawm mat wa ai ni yawng mung, shi malum nga mu ga, Karai Kasang gaw shanhte hte rau nga nga ai, ngu ai hpe shanhte chye mu ga law. Ya matut nna, Wa Jau Doctor Joseph Kawlu Yung Wa htai ya na, san htai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawra nu wa hpunau ni e, ndai lang na ga san ga htai hta, Zaubung Jau Ginwang San Luka ninghtawn, hka shang mare kaw nga lai wa nna, ya, Shweli Jau Ginwang, Nawng Lung sara ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Paula Bawksin a ga san hpe htai ya na, shi san ai ga san gaw, anhte hpung masha ni nawku tawn kaw nampan mai mawn ai kun, nga nna san tawn da ai. Anhte nawku jawng ni, bai dum nta hkan na nawku tawn ni, bai makam masham poi shingra hkan nampu nampan ni hpe mawn sumli ai gaw, Karai Kasang a hpan da ai amu hpe myit dum shagrau, chyeju dum shakawn na matu rai nga ai. Grau nna, tsawm la ai Edin sun hpe myit dum shangun nga ai. Chyum laika, npawt nhpang laika gaw, Adam yan Ewa nga lai wa ai Edin sun, anhte gaw n mu ga ai i, rai timung, hkum tsup dik ai, tsawm dik ai shara re nga. Tinang a nta kaw nawku tawn ni hta e tsawm ai hte sit lali ai nampan ni hte e man man shatsawm na, Karai Kasang hpe shagrau sha-a chyeju dum na sut la nga ai. Anhte nkau mi a nta hkan gaw, nawku tawn gaw galaw da ai. Rai timung, htinggri gram ni, wan hkut chyang chyang re i, gawng sawng ni, kaga, ndai wenyi hte n seng ai, Chyum laika buk tsun re, mahkawn buk tsun re rang gaw mai i, shaman ntsin, rosary tsun re rang gaw htap htuk ai. Dai ni n re ai sha, kaga myi set tsun re, hpa tsun re, mara tawn da ai nga ai. Dai ni gaw n htuk ai. Dai rai majaw, shani shagu, jahpawt shagu, nampan htu wan shatu rai nna akyu hpyi ai gaw, Karai Kasang hte anhte hpe grau ni htep hkra karum ya ai re, ngu na htai ya dat ai. Ndai lang na ga san ga htai hta, Prang Kadung jau aseng, Dunghkung mare kaw nga nna ya, Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawn, lana zup hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng a ga san hpe htai ya na nngai. Shi a ga san gaw, anhte Wunpawng shayi ni makam masham n bung ai bukda la ni hte dinghku de na rai yang, shayi sharawt poi galaw ai shani akyu hpyi ya mai ai kun, nga na san da ai. Num wa na Katolik numsha, hpung n htak mat ai, tinang a makam masham hpe lashum lanoi rai nga ai rai yang, shayi sharawt akyu hpyi poi hpe grai htap htuk ai, tsawm htap ai hku galaw ya mai nga ai. Yawng a matu mung kasi kaja arawng la hpa tai na re. Bai lahkawng ngu na ga san hta, lama na, dai la wa, hpung shang na nga nna tsun yang, ga shaka hkungran lamat jaw mai ai kun, nga nna bai kahtap san da ai. Nawku Hpung a kanan tara hku rai yang, hkungran sakramentu hkam la na num yen la gaw, Katolik hpung masha hkrai rai ra nga ai. Rai timung, hpung n bung ai, dai n rai makam masham n bung ai ni hte mayaw dung gaw, de ang wa ai rai yang gaw, tinang a ginwang up sara daw kaw sa nna, shi kaw na ahkang hpyi la nhtawm, hkungran poi mai galaw nga ai, hkungran lamat lu la mai nga ai, ngu nna htai ya dat nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawn, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Dunghkung kaw nga ai, kanau Zinwa Brang Awng, hkam ja lam n lu ai, kanau a ntsa, Karai Kasang Wa kaw na ngwipyaw hkam kaja ai chyeju galoi mung hkam la, shangun ya rit ga, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte nga lu ga ngu nna, ngai kana myit dum akyu hpyi shakram dat ai, nga nna shana dat nga ai. Matut nna, Zinwa Hkawn Tawng kaw na sha shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai anhte a alu madu rai nga ai KMSS magam dap ni hpe mung matut nna karum hpyi ajin dat ai. Matut nna mung lusha hpe dingyang naw karum jaw ya na matu hpyi shawn dat nngai. Lusha sha n rai, laga lang arung arai ni hpe mung karum jaw ya na matu hpyi shawn dat nngai, nga nna shana dat nga ai. Matut nna, tsawra ai kanu kawa myit su hpung masha ni e, Yesu a tsawa myit rawng ai rai yang, manang wa hpe manaw masham myit hkum rawng, manang wa shut ai hpe mara raw ya, mara dat ya u, masha hpe e shatan nhkan hkum galaw, na n-gup gaw grai jaw, grai kaja ai hku na, manang wa hpe hkaw tsun na, salawt gaw, n hkrak, dai zawn re akyang ni galai shai ra ai, nang ngai nawku jawng gaw sa, makam masham gade kamsham timung, hpaji gade chye timung, myit masa n hkrak yang gaw, alaga sha re, myit masa galai shai yang she, Karai Kasang mung anhte hpyi ai jaw na re, anhte myit mada ai pandung mung du wa na re, ngu nna, mu mada ai lam ni hpe garang kajan shana dat nngai, nga nna shana dat nga ai. Matut nna, Zinwa Hkawn Tawng kaw na sha, shinggyim masha gaw hkumhkrang tsawm nna, n ahkyak ai, myit masin tsawm nna she ahkyak ai, nang ngai hkumhkrang gade tsawm timung, masin kyang lalen n hkrak ai wa gaw alaga sha re. Manang wa hpe shagrit shanem chye rai, nawku jawng gade sa timung, makam masham grai nga ai zawn rai timung, manang wa hpe manaw masham shatan nhkan re ai wa gaw n hkrak nga ai. Dai majaw, anhte a myit masin hkumhkrang hpe atsawm sha dinglik yu ga ngu, yawng hpe ningmu jaw dat nngai. Dai ni anhte kanu kawa ni hpe akyu n chye la ai majaw, akyu n lu, shaman chyeju hkalut ai ni law law rai nga ga ai. Dai majaw, asak kaba sai ni hte kanu kawa ni kaw na akyu chyeju law law la ga ngu nna, n-gun jaw tsun sum dat lu nngai, nga na shada dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, are shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang, Naw Awng Hkam shingwi shapyaw da ai, numsha langai a kamsham myit ngu ai makam masham mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang Laiza lawk hkawng hta shanu nga ai sara num Maran Angela gaw, lai wa sai August shata 4 ya jahpawt hta, hka mawraw ru tung kaba wa ai majaw, hka hpyen tsin-yam hkrum nga ai, Sumu Awng, Hpalum Yang, Je Yang, Jahtu Kawng, Mung Seng Yang hte Laiza hkan na nu wa hpunau ni yawng, myit shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu u ga ngu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Lashu shara daw aseng, Namtung, Purawng, Bungmu mare hta shanu nga ai, Luksin Yawsep Sau Yaw gaw, anhte Bungmung mare hta kanu kawa poi galaw ai ten hta alu tam ya ai ramma ni, shang lawm bang ya sai Asumta Bawm Htang, Paulina Bawm Sawng, Shuye Lin, Bruno Sau Chang, Angela Hkawn Nu, Maria Ting Nam, Elizabeth Ting Myaw, Flavia Dau Nyoi, Flora Dau Nan, Dau Hawng, Zau Bawk, James Dau Hkawng, Nakeni Hkaw Sawng, Tang Nan, Naw Nan, Luksing Hkaw Nan, Yaw Luk, Myu Tan Zaw ni yawng du nga ai sha hta grai a bawsi makawp maga ya nna, ja gumhpraw ni hpe grau tam hkawng la lu u ga, alu adan ni hta mung grau na shakut shaja lu na matu, du nga ai sha kaw nna hkap madat la lu u ga, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai ten Munggu jau ginwang hta magam gun lai mat wa sai, Mama Kaba Julia Kamaw Nang Seng, Mama Rosa Myitung Hkawn Nu, Mama Kitty ni du nga ai sha hta ang ai lit magam hpe myit n daw ai sha ap nawng gun hpai shakut sa la nga lu mu ga. Mama ni yawng a ntsa hta mung Wa Karai Kasang lam woi madun ya ai chyeju ni hkam la lu u ga, hte n-gun awai hkap madat la lu u ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawng lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra ai jinghku jingyu ni, ni ai tsan ai hkan nga ai ni yawng hkap madat lu u ga matu, shanhte ni a myit mang ai lam galaw sa wa ai lam shagu hta Wa Karai Kasang shaman chyeju a majaw galaw gun hpai sa wa lu u ga, ngu yaw shada let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau aseng hka san shara ninghtawng hka sa mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng bumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten shawng lam shara shagu hta majan shang nga ai myu zaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Namlimpa hta dai ning kaw nna mare nnan bai gawde wa nga sai hte mare hpe wa awn nga ai du salang kaji kaba hpa-awn ni yawng, myit su myit galu jaw kaja ai hte mare kata e woi awn zunlum sa lu u ga matu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, numsha langai a kamsham myit ngu ai Karai Kasang hpe shakawn ai yu ngwi nsen hte, shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. sa manai nga let, hpunau wa nang mungkan shan myit hte hti yang, matu jai sha ai madat ya let, Yesu tsun na ga gaw, marai langai ngai ngai hpe a kyu hpyi sai, marai langai ngai ngai hpe a htawk sai, laika na atsam pru wa sai hpe ngai chye sai, ngu tsun na re. Dai ni na hte mung Yesu hpang hkang Hkristan ni, woi Yesu hpang hkan ai ni zawn hkum, kalang lang hta myit ru yak hkak hkrum wa tim, matu hta chyu sha manai nga let, hpunau wa nang mungkan shan myit hte hti yang, matu jai sha ai madat ya let, Yesu tsun na ga gaw, marai langai ngai ngai hpe a kyu hpyi sai, marai langai ngai ngai hpe a htawk sai, ngai hta na atsam pru wa sai hpe ngai chye sai, ngu tsun na, marai langai ngai ngai hpe a kyu hpyi sai, marai langai ngai ngai hpe a htawk sai, ngai hta na atsam pru wa sai hpe ngai chye sai, ngu tsun na, marai langai ngai ngai hpe a htawk sai, marai langai ngai ngai hpe a kyu hpyi sai, marai langai ngai ngai hpe a htawk sai, marai langai ngai ngai hpe a htawk sai, marai langai ngai ngai hpe a kyu hpyi sai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.